Jak to powiedzmy, przyszykuję mnie. Przecież mam prawo nosić to co chcę. To co moje jest, moje co ja nie wiem. W razie co, nie wiem przecież jak idzie. Jak to powiedzmy, przyszykuję mnie. Przecież mam prawo nosić to co chcę. To co moje jest, moje co ja nie wiem. W razie co, nie wiem przecież jak idzie. Prosto z betonowych miast, tak jest, dobrze. Tak naprawdę to nie wiem co mówię teraz. Tak naprawdę to mam tutaj rap w sercu. Tak naprawdę to nie chcę tutaj nic więcej. Nie wiem, przecież mam prawo nosić to co chcę. To co moje jest, moje co ja mnie. W razie co, nie wiem przecież jak idzie. I... Jeden, wracamy do was. Jakoś mocno, że